Mae Dafydd enw fi, a dwi'n astudio darlledu chwaraeon y Met Caerdydd ers mis Medi. A mae hynny yn cynnwys gymaint o agweddau fel sylwebu, ffilmio, golygu a chyflwyno. Dwi wedi cael llawer o brofiadau yn y maes yn barod fel sylwebu ar gemau buck super rugby a mynychu gwobrau chwaraeon Cymru nôl yn mis Rhagfyr, gan gyfweld â rhai o enwogion y byd chwaraeon fel Joe Calzaghe ac Alan Wyn Jones o dîm rygbi Cymru. Byswn i'n argymell i unrhyw un sydd gyda diddordeb mewn chwaraeon neu hyd yn oed darlledu i ymuno gyda'r cwrs yma. Dwi wedi cwrdd â gymaint o bobl ers mis Medi, fel Jason Mohammed a Ross Harris, Phil Steele, a gweithio'n agos iawn gyda nhw gan greu cysylltiadau gwerthfawr. A dwi jyst methu aros i chwaraeon ddod nôl i fi gallu cael neud mwy o waith. Ond eto, gan y mod i'n siarad Cymraeg, dwi wedi cael profiadau ychwanegol i gymaru gyda'r myfyrwyr di-Gymraeg. Dwi wedi bod yn mynychu gemau rhanbarthol gyda'r rygbi pawb ar nos Fawrth, gan hefyd helpu gyda'r rhaglen Camp Lawn Radio Cymru ar Bynawn Dydd Sadwrns. Dwi'n ôl adre wan yn y canolbarth yn Llanbre Mair, ond dy'r cyfryngau ddim yn stopio. Mae gofyn i ni fel y disgyblion i'w greu rhaglenni radio neu podcasts bob wythnos gan gyfweld a dod i adnabod rhai o athletwyr y brifysgol a sut maen nhw yn delio gyda Covid-19. A dyna chydig bach am yng nghwrs i. Diolch am wylio.